Үтүө күн сылымынан күндү көрөөччүлэрбит. Алаас ааттаах, дойду сурахтаах диэн мээнэҕэ эппэппит. Ол курдук Элгээйи олохтоох телевидениета Элгээйи нэһилиэгэр араас сылларга үлэлээбит, үлэлээн кэлбит, билигин даҕаны үлэ үөһүгэр сылдьар кинилэр ааттара биһиги барыбыт киэн туттуубут анал биэриитин салгыыр. Бүгүҥҥү биэриибит кыттыылааҕа Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Алаас ансамбль кыттыылааҕа Элгээйитээҕи көмүс саас саастаах дьон түмсүүтүн салайааччыта Маргарита Федоровна Сидорова үбүлүөйдээх биэриитэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги дьатах тэпсэн олорон Күөх экран иннигэр Маргарита Федоровна олоҕун кэччигин, эдэр сааһын, үлэтин үгэнин уонна дьарыгын, оҕолорун бу күөх экрантан көрүөхпүт. Күндү Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторо уонна бар дьонум, оҕолорум, мин 1952 сыллаахха олунньу ахсыс күнүгэр Элгээйи нэһилиэгэр холкуостаах соҕотох дьиэ кэргэҥҥэ бастакы оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Ийэм Сидорова Мария Николаевна үйэтин тухары фермаҕа үлэлээн биһигини ииппитэ-харайбыта. Балт Люция билигин куоракка олорор, кини элбэх үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, элбэх уһун кэмҥэ үтүө суобастаахтык үлэлээн, эмиэ бу билигин пенсияҕа олорор. Биһиги дьиэ кэргэн оттон маамабыт үтүө сүбэтинэн биһиги бу олохпутун тэринэн бу билигин хэттуон сааспын туолаары олорон олоҕум кэрчик кэмнэрин эһиэхэ кэпсээн иһитиннэрэн ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук оттон мин тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола Улуу киһибит ансаамылыгар кыттыбыппынан киэн туттабын. Кини бэйэтин ансаамылыгар «Сарсын-сарсын сарсыарда» диэн киинэни устарыгар бөлөх тэрийэн, Элгээйи нэһилиэгин ыччаттарын түмэн үлэлэппитэ уонна биһигини бэлэмнээбитэ. Бу улахан история хаалар киинэҕэ Миигин бу студенныы барар эдэр ыччаттар баар буоланнар ол миэстэтигэр оскуолаттан кэлэн бэйэтэ эмиэ бу оскуола оҕолоруттан талан биһигини биэс оскуола үөрэнээччитин талан онно миигин талбытыгар мин онно олус үөрбүтүм уонна оттон дьэ кэлэн бэлэмнэнэн Удаҕан оруолун толорон күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы ол киинэҕэ көстө сылдьарбыттан олус долгуйабын уонна үөрэбин. Бу маннык үтүө-мааны улуу киһибит ансаамбылыгар кыттыбыппытынан киэн туттабын. Ол курдук отон хас юбилейа буоллаҕын аайы биһиги бу кини юбилейыгар мустаммыт урукку биэһэн үс Биэһэн сэттэ сылтан саҕалаабыт ансаамбыл кыттыылаахтарын кытта көрсүһэн, кинилэри кытта ирэ-хоро кэпсэтэн биһиги бу улуу киһи ансаамбылыгар кыттыбыппыт туһунан кэпсэтэбит, ахтыһабыт. Ол курдук Михаас тухары биһиги олохпутугар мэлдьитин бу Зверев Өйбүтү санаабытыгар хаалыаҕа. Оттон кини көрсүһүүлэригэр биһи араас сирдэргэ сылдьыбыппыт, Москваҕа сылдьыбыппыт, Санкт-Петербурга сылдьыбыппыт уонна оттон бу Захар Ильич кини юбилейдарыгар эмиэ бу хобоннук үчүгэй баҕайы. фото альбом оҥорбута, онно бу дьэ хас сылтан оҥоһуллубута барыта бу уһулла сылдьар. Онно биһиги хаамай бүтэһик ансаамбыл кыттыылаахтара буолабыт. Онно билигин бу биһи ансаамбыл кыттыылаахтара бэйэ-бэйэбитин кытта Элгээйигэ баар ансаамбыл кыттыылаахтара билсэн, көрсөн бу Элгээйи музейыгар, Зверев музейыгар биһигини тэрээһиҥҥэ ыҥыран оҕолору кытта көрсүһүннэрэн эмиэ бэйэбит олох үҥкүүлээбит историябытын кэпсээн оҕолор ону интэриэһиргииллэр. Уонна оттон бэйэм бу кэргэним Юрий Муксунович эдьиийэ Кымньа Муксуновна эмиэ бастакы сыллар кэмнэр ансаамбыл кыттыылааҕа этэ. Онтон мин кэлэбин, ол кэнниттэн аны бэйэм төрөппүт оҕом Лена Юрьевна билигин Зверев театрын ансаамбыл театрыгар солистканан үлэлии сылдьар. Эмиэ биһиги оруолбутун толорон удаҕаннаан элбэх биһирэбили ылбыта. Онон то биһиги Зверев ансаамбыла кыттыбыппынан киэн туттабын уонна отон биһиэхэ улуу чиэс бочуот буолар. Дьыаланы диэн ыытыллар хамсааһыҥҥа Елочка детсад отчуот араатара. Элгээйи нэһилиэгэр Бүлүү өрүс үрдүгэр араас омуктар кэлэн үлэлээбиттэрэ. Бастакы сэбиэдиссэйинэн фельдшер үөрэхтээх Иванова Светлана Григорьевна нуучча кыыһа анаммыта. Онтон анал дошкольнай үөрэхтээх омугунан татаарка Подсукова Розалия Александровна 1964 сылтан ананан сэбиэдиссэйдээбитэ. Бу кэмтэн ыла 36 сылын кырачааннары иитиигэ-үөрэтиигэ, кэрэҕэ-үтүөҕэ уһуйууга иитээччилэр, техническэй үлэһиттэр элбэх талааннарын, билиилэрин биэрэн үлэлииллэр. Коллектив билигин сүүрбэ алта үлэһиттээх, 60 оҕону былаан быһыытынан тутан старшай, подготовительнай, шестилетка группа арахсан, биэс саастаах оҕону 100%, оскуолаҕа киириэхтээх оҕону 100% хабан дьарыктаннылар. Ону таһынан ыытыллар үлэлэр тиһигин быспакка былаан быһыытынан ыытыллаллар. Биһиги детсад коллектива нэһилиэк юбилейын көрсө 230 сылга 204 дьыалаҕа маннык үлэлэри оҥордубут. Бастакытынан, бары иитээччилэр квалификацияларын үрдэтэ республиканскай, региональнай, кустовой курстарга, семинардарга. творческай авторскай отчуоттарга биирдии-иккилии төгүл Мин 1986 сылтан дошкольнай үөрэхтээһиҥҥэ училищеҕа кэтэхтэн үөрэнэ киирбитим уонна ол сылга Элгээйи Кэнчээри детсадка Зинаида Дмитриевна Генерова салайааччылаах Кэнчээри детсадка иитээччинэн үлэлии киирбитим. Наставникпынан Капиталина Михайловна Петрова этэ. Ол сылларга биһиги элбэхтик үөрэнэн, мин бэйэм баҕа өттүбүнэн бу оҕо иитиитигэр иитээччи буолар баҕабынан бу үөрэнэ киирэн бараммын манна үлэҕэ сразу ылбыттара. Ол кэн ол бириэмэҕэ оттон элбэх сыл Кэнчээри детсадка үлэлээн профсоюз общественнай олоҕор барытыгар кыттыһан детсадка ыытыллар мероприятиеларга барытыгар кыттыһан иһин олохпун үлэбин этэҥҥэ аҕалаабытым диибин уонна наставникпар Капиталина Михайловнаҕа олус ирдэбиллээх педагог этэ. Ол кини иитиитинэн, кини такайыытынан мин үлэм өссө үчүгэй буолан испитэ. Ол курдук үлэм бүтэһик кэмнэригэр Христина Андреевна Яковлеваны кытта үлэлээн, оҕолор выпустаан, билигин ол оҕолорбут улаатан үлэһит буоланнар Бу Элгээбит нэһилиэгин баһылыга Гаврил Леонидович баһылык буолан сылдьарыттан, бу выпускникпыт буола сылдьарыттан биһиги олус үөрэбит уонна оттон үлэбит ситиһиилээх дии саныыбын. Ол кэнниттэн мин Кэнчээри детсад кэнниттэн аны Елочка детсадка заведующайынан анаабыттара. Онно баран үлэлээн эмиэ оттон бу эн сэбиэдиссэйдии бараҕын диэн бараҕын дуо диэн ыйыппыттара онно баран үлэлээн эмиэ дьэ бу сэбиэдиссэйгэ сөптөөх киһи диэбиттэр быһыылаах ол иһин онно баран үлэлээбиппинэн эмиэ киэн тутта саныыбын ол курдук онно тиийэн коллективы кытта сибээһим сибээстэһэн араас үлэлэри ыытан биһиги бу детсад сайдарыгар элбэх үлэ барбыта. Ол ордук саамай саныырым детсадка бу детсадпыт 40 сылын туоларыгар телемарафон бу Элгээйи телевидениета тэрийбитэ. Ону ол телемарафон олус үчүгэй этэ. Онтон Дьокуускайга баран ветеран үлэһиттэрбитин кытта көрсүһэн, Ил Түмэн депутата Климент Егоровиһы кытта көрсүһэн биһиги өссө бу детсадпыт хаһаайыстыбаннай техническай өттө хайдарыгар элбэх үп-харчы киирэн бу телемарафон тэрийиитин үтүөтүн билбиппит. Онон маннык бу тэрээһиннэр детсадтарга өссө даҕаны араас тэрээһиннэри эмиэ тэрийэргэ санаммытым. Ол курдук хас Саҥа дьыл буоллаҕынан, саас бырааһынньыктарга муус оҥоһуктары уонна хаар оҥоһуктары оҥорорго элбэх үлэ барбыта. Төрөппүттэри күүскэ тэрийэн, кинилэр эмиэ бэйэлэрин талааннарын көрдөрөн бу элбэх оҥоһуктар оҥоһуллубуттара, онно оҕолор аһара сэргииллэр уонна үөрэ көрөллөр этэ. Уонна оттон детсадка үлэлээбит кэмнэрбин олус үчүгэйдик саныыбын. Ол кэнниттэн Элгээйи Елочка детсадын кэнниттэн аны Чуораанчык детсадка сэбиэдиссэйинэн анаммытым. Онно сылдьаммын мин эмиэ бу саамай бастакы детсад буолар. Бу детсадпыт уонна олох үчүгэй күүстээх коллектив этэ. Инникинэн мин ол детсадка эмиэ бэйэм санааларбынан эмиэ уопуппун тутуһаммын элбэх өбүгэ оонньууларыгар уонна ити араас төрөппүт күрэхтэригэр иҥ кыттаммыт элбэх ситиһиилэммиппит. Уонна оттон коллектив ветеран үлэһиттэрин олус түмэн бириэмэтигэр ыҥыртаан кинилэри чиэстээн, арадьытан бэркэ үлэлээбиппит. Уонна оттон ол детсадка, Чуораанчык детсадка сылдьаммын үөрэҕирии туйгуна буолбутум. Уонна оттон кэнники бу детсадтар детсадтарга элбэх кинигэ таххыбыта уонна Сунтаар улууһун бу педагогическай слава Сунтарского улуса диэн эмиэ бу Сунтаар образование таһаарбыт кинигэтигэр манна эмиэ киирбиппиттэн олус үөрэбин бу историческай кинигэҕэ уонна оттон бу кэнники кэмҥэ бу биһиги туох дошкольное образованиебыт сүүс сылыгар эмиэ история и современность диэн бу кинигэ таһааттарбыттара онно эмиэ бу сэбиэдиссэйдэргэ үлэлээбиппин эмиэ таһаарбыттарыгар олус эмиэ Бу кинигэҕэ киирбиппиттэн эмиэ олус үөрэбин. Уонна бу бу кинигэлэр үөһээс тухары бу биһиги оҕолорбутугар даҕаны, иһиэннэрбитигэр даҕаны бу кинигэни ааҕан көрөн биһиги бу эбээбит, ийэбит маннык үлэлээбит диэн үөрэ ааҕан кинилэр киэн туттуулара буолуо дии саныыбын. Онуоттан мин детсадка үлэлээбиппинэн үлэм онон түмүктэнэн 60 сааспар уже пенсия таххан баран 60 сааспын туолуохпар да үлэлээбитим. Онон оттон ол кэнниттэн оһол үлэлээбиппинэн детсадка үлэлээбиппинэн наһаа үөрэбин уонна оттон чахчы бу мин аналлаах үлэм эбит диэн санаммытым. Элгээйи нэһилиэгэр Ийэ киинин тэрийээһинигэр эмиэ бэйэм сэмэй кылааппын киллэрбитим дии саныыбын. Ол курдук дьахтар сэбиэтигэр үлэлээн бараммын мин бу Элгээйи нэһилиэгэр Ийэ киинэ тэриллэн өссө биһиги үлэбит сайдыа диэн санааттан Элгээйигэ 93 сылтан 93 сылга Ийэ оҕо киинин тэрийбиппит, онно алта буолан үлэлээбиппит. Бэйэбит күүспүтүнэн Елочка детсад ситэри тутуллубакка турбут детсады халҕаан, онно бэйэбит күүспүтүнэн, нэһилиэнньэбит, дьоннорбут күүстэринэн бу дьиэни оҥорон ийэ оҕо киинин тэрийбиппит. Манна оттон бу ийэ оҕо киинин тэрээһинэ дьиэ кэргэн оҕо ийэ проблемаларыгар этэн ыалбыт хоруппут диэн оттон дьэ бары түмсүүлээн бу оҕолорбутун үйэлээх үлэһит дьон доруобай буолалларын туһугар үлэ-хамнас элбэхтик барбыта. Ол курдук оттон биһигини бу Сахабыт сиригэр Курбуһахха бастаан аһыллыбыта Ийэ киинэ, онтон биһиэхэ бу Сунтаар улууһугар Илгээйи нэһилиэгэр аһыллыбыта. Манна оттон элбэх ыаллары дьиэ кэргэни чиэстээбиппит, элбэх ыаллар үчүгэй биһи нэһилиэккэ баар дьиэ кэргэттэри ыҥырталааммыт атын нэһилиэктэр бу тоҕус нэһилиэк дьоннорун ыҥырталааммыт элбэх истиэндэ, тэрээһин бу дьиэ кэргэттэр хайдах олороллорун туһунан элбэх уопуту тарҕатан кинилэри кытта көрсүһүүлэри оҥорор этибит. Уонна оттон бары кыаммат ыалларбытыгар көмө карточка оҥорон көмө оҥорор этибит ханнык ыал туоҕа тиийбэтинэн уонна оттон соҕотох уонна соҕото ийэ соҕотох аҕа дьиэ кэргэттэригэр эмиэ элбэх үлэ барбыта. Онон бу ийэ оҕо киинэ тэриллэн өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн оттон мин кэннибиттэн эмиэ салҕаан үлэлэппиттэрэ. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ даҕаны бу дьиэ кэргэн итинник түмсүү тэрийэр ордук буолуо дии саныыбын. Общественнай үлэ диэн оттон мин олохпор олох оскуола аҕаттан иҥэн хаалбыт быһыылаах. Ол курдук отон дьахтар сэбиэтин тэрийбитим. Ол кэнниттэн аны билигин сааһыран бараммын бу көмүс саастаах дьоннорго түмсүү тэрийэн. саастаах дьоннорго көмүс саас диэн түмсүү тэрийэн үлэлээбитим уже уонтан тахха буолла. Бу кырдьаҕастарга үлэлиирим миэхэ эмиэ хайдах эрэ мин кинилэри күн кинилэри харыстаан, кинилэргэ үчүгэй урукку олохторун санатан элбэх үлэ биһиэхэ былаанынан үлэлээтибит. Ол курдук администрация исписэлиистэрин кытта кулууп, библиотека, араас оскуола, детсадтар күүстэринэн бары биир санаанан түмсэммит биһиги бу кырдьаҕас сэбиэтин үлэтин элбэхтик үлэлэттибит. Ол курдук отон үрүҥ көмүс кинигэ киллэрээһин, кыһыл көмүс кинигэ киллэрээһин, юбилейдаах дьоннорбутун чиэстээһин, спортивнай күрэхтэр, веселые старты уонна отон аҕам саастаах дьоннор куруһуоктары тэрийээһин, дьиэ кэргэттэргэ көмөлөһө-сүһээһин, алаас ансаамбылы тэрийээһин, бу саастаах дьоннорго элбэх бөлөхтөрү тэрийэн бу кинилэр үйэлэрин уһатан кинилэргэ күүс-көмө буоллубут дии саныыбын. Ол курдук оттон бу көмүс саас көмүс юбилейдаах уонна үрүҥ көмүс юбилейдаах ыалларбытын ыҥырталааммыт кулуупка тэрээһин тэрийэбит. Бу тэрээһиҥҥэ кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ бука бары бу эҕэрдэлээн кинилэр олохторун өссө уһатан биэрэллэр дии саныыбын. Онон кинилэр олус үөрэн уонна дуоһуйан тарҕаһаллар. Маннык мероприятиелар оттон спортивнай да күрэхтэр биһиги улууспутугар элбэхтик тэриллин спартакиадалар элбэхтик тэрилиннилэр. Онно барытыгар иһин миэстэлэһэн биһи нэһилиэк кырдьаҕастара олохтон хаалбаппыт. Кытыычча 15 сылтан фермерскэй хаһаайыстыба тэринэммит үлэлии сылдьабыт. Кэргэним Юрий Муксунович бэйэтин идеятынан уонна биһи оҕолорбут идеяларынан бу эһээлэрин Муксуун оҕонньор, Кэриэй оҕонньор урут бу иһиргэ кэлэн Өрөгөй өтөҕөр икки гаалаах ири матыыканнан бэйэтэ сир оҥорон оҕуруот аһын үүннэрэн сэрии кэмигэр дьоннор аһатан-сиэтэн олорбут аҕабыт, эһээбит, аҕабыт чиэһигэр бу тэрийбиппит. Бу манна биһиги араас хортуоска, хаппыыста, моркуоп, бүбүөкүлэ, онтон да араас-араас оҕуруот астарын үүннэрэн бэйэбит нэһилиэкпитигэр уонна оттон бу детсадтарбытыгар ийэтэр курдук былаан оҥостон бу тэриннибит. Манна оттон биһиги ыалбыт хоруппут диэн оҕолорбутун, сиэннэрбитин үлэҕэ үөрэтэн бу инники даҕаны өттүгэр биһиги тэрийбит тэрээһиммитин Алҕыахтара уонна үлэҕэ үөрэниэхтэрэ, айылҕаҕа сылдьан айылҕаны билсиэхтэрэ, көрсүөхтэрэ диэн сыалтан-соруктан маннык тэринэн үлэлии сылдьабыт. Биһиги бу Өрөгөй өтөҕөр үлэлээбиппит уже сэттис сыла буолла. Ото ситиһиилэрбит да элбэхтэр. Араас ярмаркаларга, араас быыстапкаларга Уонна отон бэйэбит үлэбит опытын республикабытыгар даҕаны, Сунтаарбыт улууһугар даҕаны барытын кэпсии олоробут. Онон биһигиттэн көрөннөр дьоннор эмиэ бу пенсия тахсан бараннар эмиэ маннык тэрээһиннэри тэрийэн эмиэ үлэлии сылдьаллара истиэххэ үчүгэй. Ол курдук отон үлэбит элбэх түмүктэрдээх. Биһигиттэн элбэх детсадтар, Кутана, Элгээйи, Кэппэндээйи, Хоро нэһилиэктэрин детсадтара, Күндэйэ биһигиттэн ылан оҕолор таһан ылан оҕолоругар сиэтэллэр. Оттон ол эмиэ үчүгэй биһиги кинилэр махталларын ылабыт уонна кинилэр биһигиттэн оттон эрдэттэн хакаастаан кээһэллэр, ону биһиги эмиэ илдьэн биэрэбит. Уонна оттон кырдьаҕастарбытыгар эмиэ нэһилиэкпит кырдьаҕастарыгар хакаастаатахтарына эмиэ бэйэбит илдьэн биэрэн кинилэри үөрдэбит быһыылаах. Онон кинилэр биһиэхэ уже постоянно килийиэн курдук буолаллар. Онон да биһиги сиэннэрбитигэр даҕаны, оҕолорбутугар даҕаны бу үлэ үлэни тэрийбиппит биһиги бэйэбит санаабытыгар үчүгэй дии саныыбын. Уонна оттон туох сөптөөх дии саныыбын. Күндү киһитэ маҥкарыйта ытаҥна Нүбүлэйдээх ааскынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, оҕолорум, сиэннэрим, дьиэ кэргэниим аатыттан эҕэрдэлиибин. Киниттэр өссө да уһун үйэлээх олоҕу эдэрдэргэ холобур буолан ити ити курдук мэлдьи ыллыы-туойа, күрэхтэһэ сырыт Дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэннэргэр олоҕу-соргуну баҕарабын. Эҕэрдэни кытта улахан убайгыт Уйбаан. Тапталлаах кинииппин Маргарита Федоровнаны юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кини биһиги аймахха бырааппар кэргэн буолан элбэх оҕону төрөтөн, өссө биһигитини дьоллотолоото биһиги аймаҕы. Уонна кини бу Элгээйитигэр Элгээйи Элгээйи нэһилиэгэр төрөөн, быыкааныттан туох да наһаа үлэһит, үөрэх үлэһит, һибилиҥҥэ дылы үлэлии сылдьар бу бачча сааһыгар да үлэлии сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөтэ-өҥөтө элбэх уонна кинини Элгээһи Ленята бука барыта убаастыыр биһиги буоллаҕына кинииппит кинииппит биһиэхэ үтүөнү оҥорбута үтүөнү үчүгэйи оҥорбута элбэх ол иһин кинииппитин олус таптыыбыт Оҕолоро бары үчүгэй баҕайдык олороллор, бары ыаллар. Онон киниппэр өссө уһуннук дьоллоохтук, саамай главнай доруобуйаны уонна өссө даҕаны үлэлээтин, билигин өссө өссө үчүгэй Биһиги ытыктыыр киһибитин нэһилиэкпит биир хаамай активист уонна тобу кырдьаҕастар түмсүүлэрин салайааччытын нэһилиэкпитигэр хастаһыл хаста сурук депутатта депутатынан талыллыбыт киһибитин Маргарита Федоровнаны юбилейдаах күнүнэн олохтоох дьаһалта аатыттан уонна нэһилиэк олохтоохторун аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Маргарита Федоровна бу олохтоох дьаһалтаны кытта ыкса үлэлиир, ол курдук туох баар тэрээһиннэрбитигэр кыттар уонна бу бэйэтэ сүбэлээн-амалаан маннык тэрээһиннэри инициативалаан ыытар. Туох баар бу кырдьаҕастарбытыгар туох маннык болҕомто наада, бу киһиэхэ маннык көмө наада диэн бэйэтин санаатын эбэһээт туруорсар. Онон то бу олохтоох дьаһалта көмөтүгэр үрдээх улахан. Маргарита Федоровна өр сылларга үөрэх систиэмэтигэр үлэлээбитэ. Отучча сыл бу оскуола иннинээҥҥи оҕолору иитиигэ бэйэтин кылаатын киллэрэн бу Элгээйи элбэх көлүөнэтэ киниэхэ иитиллэн тахсыбыт буолуохтаах диэн эбит. Уонна да кини үлэлиирин аҕана бу Элгээйи ИО киинэ диэн тэриллибитэ. Бу хаалааччылартан биирдэстэрэ бу ИО киинэ бу дьиэ кэргэн хайдах буолуохтааҕа, ийэ киһи хайдах үлэ ыытыахтааҕын манна нэһилиэк олохтоохторо үчүгэй кэпсээн тэрээһиннэри ыытан бу оҕо иитиитигэр үлэни ыыппыттара. Ото Маргарита Федоровна билигин даҕаны бу нэһилиэк олоҕор активнайдык кыттар. Ол курдук Алаас түмсүү ансаамбылын кыттыылааҕа, бу бэтэрээннэр илдьэн бэйэтин билигин хаһаайыстыбатыгар хаһаайыстыба тэрийэн үлэлии сылдьар. Онно нэһилиэк дьаһалларын таһааран, сынньатан, үлэлэтэн, оннук арадьытар идэлээх. Онон туох баар нэһилиэк олохтооҕор билигин кырдьаҕас араҥатыгар бэйэтэ ис сүрэҕиттэн ыалдьар. Уонна то бэйэтэ онтугар үчүгэй оҥорбут киһи диэн үлэни ыытар. Онон то Маргарита Федоровнаҕа то биһи нэһилиэк дьаһалтатыттан махтанабыт. Уонна маннык инициативатын, активнаһын тоһүтэрбэтин, куруук эдэр дьоҥҥо то көмө-сүбэ буола сырыттын диэн баҕарабыт. Уонна Юбилейдаах күнүгэр баҕарыа этибит доруобуйаны, үлэтигэр ситиһиилэри, бу уруулара, аймахтара доруобай буоллуннар, куруук поддержкалыы сырыттыннар диэн этэбит. Уонна то бу киимнэр дьиэ кэргэттэрэ биһи нэһилиэк ото биир эмиэ тутаах дьиэ кэргэнэ буолар. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит, уонна баҕарабыт туох баар бары үчүгэй. Эргээбит нэһилиэгин тумус туттар ытык киһитин, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн далбар хотунун Маргарита Федоровнаны аанньалын күнүнэн билиини-көрүүнү тарҕатар Элгээйи библиотекатын коллективин аатыттан аанньалын күнүнэн бастыҥ баҕа санааны барҕардар алгыһы алгыс баһан сыалыырбытынан көҥүллээ. Ол курдук киһи бу сиргэ санныгар төһө хаары, төһө самыыры түһэрбитинэн буолбакка, олоххо кини төһө үтүөнү, үлэни оҥорбутунан сыаналанар. Ол курдук Маргарита Федоровнаны биһиги аан бастаан бу Элгээбит нэһилиэгин социальнай, культурнай, духовнай сайдыытыгар бэйэтин лидер дьахтар быһыытынан сыаналыыбыт. Ол курдук кини төрөөбүт нэһилиэгэ сайдыытыгар ханнык баҕарар боппуруостарга, ханнык баҕарар таһымнаах мунньахтарга бэйэтин санаатын этэринэн уонна олоххо ол туруорсубут боппуруостарын киллэрэринэн биһиэхэ барыбытыгар холобур буолар. Ыал ийэтэ диэн бу бастакытынан сылаас дьиэ оһоҕор майгынныыр. Ол курдук кини сылааһынан угуттуур, араҥаччылыыр. Маргарита Федоровна элбэх оҕону, сиэни, сиэн тапталлаах эбээтэ, ийэтэ уонна кини оҕолорун эмиэ бэйэтэ дьиэ кэргэнин кэргэнинээн Үлэҕэ такайаннар оҕолор бары үлэһит буолан хас биирдиибитигэр эмиэ үтүө холобур буолаллар. Онон Маргарита Федоровна бу үөрүүлээх күҥҥэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, самаан сайын курдук уйгу-быйаҥ олоҕу эһиги тэлгэһэҕитигэр тимэх от өрүү чэчирии үүннүн, торко, солко буруоҕут өрүү унаара турдун диэн истиҥ уонна бастыҥ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү убаастыыр, маанылыыр киһибит Маргарита Федоровна, эйигин Алаас ансаамбыл кыттыылаахтарын аатыттан үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Күндү киһибит Маргарита Федоровна биһиги ансаамбылбыт биир саамай эмиэ актыыбынай чилиэнэ буолар. Кини мэлдьи биһиги дьоммутугар, кыттыылаахтарбытыгар саҥа идеялары киллэрэн иһэринэн, мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьан настроение биэрэр киһибитинэн буолар. Уонна оттон кини киһи быһыытынан, бэйэтэ ийэ, эбээ быһыытынан бу күндү дьоннорбутугар, кыттыылаахтарбытыгар мэлдьи сүбэ-ама буолар. Онон күндү киһибит Маргарита Федоровна Эйигин үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, тус бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр или, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт уонна оттон оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүлэринэн-көтүүлэринэн, ситиһиилэринэн уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Күндү убаастыыр киһибитин Маргарита Федоровнаны үбүлүөйдээх кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Сэттион сааскар эҕэрдэ, 100 сааскар алгыс. 70 ураты дьылҕалаах, 70 ураты сыллардаах, сыллара аастылар алгыстаах. Алгыстаах буолуохтун инникиҥ кэлэргэ кэрэҕэ эрэлиҥ диэн туран өссө төгүл бу үөрүүлээх күҥҥүнэн күндү киһибитин эҕэрдэлиибит. Маргарита Федоровна Элгээйи нэһилиэгин биир саамай дьэ ити эппиппит курдук саамай Элгээйитин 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 нэһилиэгэр туох даҕаны сүрэҕинэн, быарынан ыалдьар киһи буолар. Дьон кыһалҕатын, дьон үөрүүтүн барытын сүрэҕин ортотунан аһаран, бу Элгээйи нэһилиэгэр тэриллэр тэрээһиннэригэр кини идеялара, кини бастыҥ санаалара, саҥа этиилэрэ, саҥа толкуйдара биһиэхэ бу эдэрдэргэ эмиэ улахан төһүү күүс буолар. Онон бу түгэнинэн туһанан биһиги күндү киһибитин күндү киһибитигэр махтанабыт, өрүү даҕаны бу курдук эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка биһиэхэ мэлдьи ити сүбэҕинэн, амаҕынан, көрүүгүнэн, толкуйгунан мэлдьи биһиэхэ күүс-көмө буола тураргар баҕарабыт уонна инникитин даҕаны бу биһиэхэ эргээйилэргэ Сүүрэн-көтөн, бу ыллыктаах санааҕын ыһыктыбакка үлэлии сылдьаргар баҕарабыт уонна дьиэ кэргэҥҥэр илэйэни, оҕолор, сиэннэр ситиһиилэрэ үөрүүгүтүн үрдэттин, олоҕуҥ аргыһынаан Юрий Максуновичтыын элбэх оҕолору, элбэх сиэннэри көрөн-истэн, эһиги олоххут билигин сибэккиннэн, дьоллоох оҕо саҥатынан туолар. Онтон ордук киһиэхэ бу орто дойдуга туох даҕаны суох. Онон күндү дьоммутун бу ийэ юбилейа диэн, ийэ бырааһынньыга диэн бүтүн дьиэ кэргэн бырааһынньыга буолар. Онон дьиэ кэргэн бырааһынньыганан өссө төгүл дьиэ кэргэни эмиэ эҕэрдэлиибит. Эһиги ийэҕит биһиги Элгээбит нэһилиэгин киэн туттуута. Кини холобурунан сиэннэр уонна оҕолор салгыы үүнэ-сайда, үлэлии-хамсыы турдуннар. Бүгүн биһиги эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт Элгээйи бочуоттаах олохтооҕун, Саха сирин үөрэҕириитин туйгунун, Саха сирин үөрэҕириитин бочуотунай ветеран аат хаһаайкатын, За вклад в развитие дошкольного образования Республики Саха-Якутия, За вклад в развитие семейной политики Республики Саха-Якутия бэлиэ хаһаайкаларын убаастабыллаах Маргарита Федоровнаны. Үбүлүөйдээх кэрэ-бэлиэ дьоһун-мааны күнүҥ үүммүтүнэн эйиигин үлэлээн ааспыт коллективыҥ аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эн детсадка үлэлээбит кэмҥин үөрэ-ахта саныыбыт. Аныгы олох суолун тутуһан, саҥаттан саҥаны киллэрэн үлэлээбиккин бүгүн ахтан-санаан ааһыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Маргарита Федоровна Элгээйи үс уһуйааныгар Кинчээригэ, Елочкаҕа, Чуораанчыкка иитээччиннэн уонна сэбиэдиссэйинэн олуобуна 30 сыл үлэлээбитэ. Кини үлэлиир кэмигэр Елочка уһуйаан улууска детсадтар үлэлэрин көрүүгэ 2000 сыллаахха Сыл бастыҥ детсада, 2002 сыллаахха республикаҕа Детский сад года, 2007 сыллаахха улууска төрөппүт комитетын үлэтин көрүү күрэҕэр үһүс миэстэни ылары ситиспитэ. Маргарита Федоровна үлэлиир үлэтин биир сүрүн хайысхаларынан төрөппүтү кытта ыкса ситимнээх үлэ буолара. Ол курдук элбэх тэрээһиннэри санаан аастахха, нэһилиэк спортивнай саалатыгар аҕа оҕотунаан «Мама, папа и я спортивная семья» диэн көрдөөх стартар сүүрүү күннэригэр марафон, кыһын атаарыы, төрөппүттэр көмөлөрүнэн араас субботниктар буолан ааспыттара. Бастакы хардыы научно-практическай конференцияларга, сонор, шашки, ырыа-үҥкүү күрэхтэригэр куруук миэстэлэһэрбит. Маргарита Федоровна үп-харчы кырыымчык кэмигэр Элгээйигэ уһуйааммыт 40 сыллаах юбилейыгар телемарафон тэрийэн, биһиги бастакы компьютербытын ол киирбит үбүнэн ылары ситиспитэ. Чуораанчык детсадка үлэлии сылдьан эмиэ телемарафон тэрийэн детсад территориятын ограждениетын ремоннаппыта, кухня оһоҕун саҥардан оҥотторон центральнай отопление киллэттэрбитэ. Елочкаҕа ыалтан дьиэ ылан детсад территориятын таһыгар котельнай оҥоһуллубута. Кухнябыт, прачкабыт олус тымныы буолан атын сиргэ көһөрөн туттаран отопление холботторбута. Бу сылларга куоракка баран ветеран үлэһиттэрбитин кытта улахан көрсүһүү тэрийбитэ. Истиҥ көрсүһүүгэ видеонан детсад олоҕун көрдөрүү, дойду аһын күндүлээн кэпсэтии буолбута. Бу көрсүһүүгэ ыҥырыллан кэлбит биир дойдулаахпыт, Ил Түмэн депутата Климент Егорович Иванов ветераннарбытыгар харчыннан көмө туттаран үөрдүбүтэ. Маргарита Федоровна үлэлиир сылларын тухары атын улуустарга опыт атастаһыы үлэтин ситимин быспакка ыытара. Ол курдук Үөһээ Бүлүү детсадтарын кытта иитээччилэр үлэ опытын атастаһан кэлбиппит. 2009 сыллаахха Бүлүүгэ бастакы республиканскай педярмарка «Образовательная марка» диэн темаҕа биһиги методическай пособиеннан баран выставкалаан кыттан кэлбиппит. Маны таһынан Маргарита Федоровна Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Таатта улуустарыгар опыт атастаһан үлэлээн кэлбитэ. Кытай дойдутугар стажировкаҕа тахсан, тас дойду сайдыытын үөрэтэн, биһиэхэ кэлэн үлэтин сырдаппыта. Билигин да детсадка үөрэн-көтөн, мичилийэн киирдэххинэ, киһи тэҥҥэ үөрсэр, саппаҕырбыт санаата көнньүөрэр, сүргэбит көтөҕүллэр. Төһө да сынньалаҥҥа олордоргун, нэһилиэгиҥ туһа диэн сүүрэ-көтө сылдьаргын аҕа саастаах дьоҥҥо болҕомто ууран, аҕам саастаахтар түмсүүлэрин салайан үлэлии сылдьаргыттан үөрэбит. Билигин КФХ тэринэн ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаргыттан биһиги холобур ылабыт. Эн улахан дьиэ кэргэҥҥэр ытыктанар ийэ, эбээ аатын сүгэргиттэн киэн туттабыт. Күндү киһибитин өссө төгүл эҕэрдэлээн туран, кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт. Бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Өссө да сүүрэ-көтө, бар дьоҥҥор үөрүүгүн бэлэхтии үөрдэ тур. Эдэрдии эрчими, саппаҕырбат санааны, саҥа дабайыылары баҕара алҕыы хааллыбыт эн үлэлээбит коллективыҥ. Айылҕа сүдү талааннаах киһитэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун ансаамбылыгар Сидорова Маргарита Федоровна 1969 сыллаахха киирэн оһуор үҥкүүтүгэр удаҕан оруолун толорбута. Кини тохсус кылааска үөрэнэ сырыттаҕына Сергей Афанасьевич Зверев оскуолаҕа кэлэн оһуор үҥкүүтүн туруорарыгар түөрт оҕону сүүмэрдээн ансаамбылыгар ылбыта. Ол оҕолор Исаков Гоша, Захарова Лида, Харитонова Лида уонна Сидорова Маргарита этилэр. Сергей Афанасьевич оҕолору кулуупка аҕалан баран, «Дьэ, эһигини мин үҥкүүлэтэ аҕаллым, оскуолаттан көҥүллэттим» диэбит. Улаатан эрэр оҕолор улахан дьону кытта бииргэ сылдьар баҕалара баһыйан, оҕолор үөрэ түспүттэр. Сергей Афанасьевич Зверев оҕолорго бу үҥкүүнү киинэҕэ усталларын этэн, онон кини тылын истэн биир да күнү, чааһы, мүнүүтэни куоттарбакка бэлэмнэниигэ сылдьалларын тоһоҕолоон эппит. Кыыл уола сүрдээх быыччык, ирдэбиллээх буоларын оҕолор тутатына өйдөөн, кини этэр тылын истэн, бэрээдэги тутуһан сылдьыбыттар. Маргаританы эн удаҕан оруолун толоруоҥ, уҥуоххунан уһуҥҥун уонна сытыы соҕускун быһыылаах диэн удаҕан оруолугар кинини үҥкүүлэппитэ. Оһуор үҥкүүтүн ыһыах аһыллыытыгар үҥкүүлээбиттэрэ. Удаҕан оруолугар Маргарита кэппит сэлиэччигэ фольклор түмэлигэр экспонат буолан турар. Ыһыах аһыллыытыттан саҕалаан барытын киинэҕэ устубуттара. Киинэҕэ уһуллар кэмнэригэр наһаа сахсырҕалаах, үөннээх-көйүүрдээх күннэр эбит. Ол устубут сирдэрэ үрэх үрдүгэр билиҥҥи сибиинньэ ферматын таһыгар этэ. Биллэн турар, биирдэ устуллан хаалбатаҕа, субу-субу тохтотон сыыһаны-халтыны көннөрөн устубуттара. Манна үҥкүүлээбит оҕолор атын-атын нэһилиэктэртэн кэлбит араас үлэҕэ үлэлиир эдэр ыччаттар этэ. Бу киинэ Сергей Афанасьевич Зверев уһуллубут бүтэһик киинэтэ буолар. Кини төһө да сааһырдар, хаамара-сиимэрэ тэтиэнэх, туттара-хаптара түргэн, тыла-өһө сытыы этэ. Онон 1969 сыллаахха «Сарсын-сарсын сарсыарда» диэн киинэни Москваттан, Дьокуускайтан кэлэн устубуттара. Билигин бу киинэни Маргарита Федоровна оҕолоро көрөн, ийэлэрин олох уларыйбат эбиккин дииллэр, онтон бэйэтэ улуу киһини кытта алтыһан ааспытыттан долгуйа үөрэ, дуоһуйа астына көрөр. Сергей Афанасьевич Зверев курдук чаҕылхай талаан баар буолан биһиги ааппыт эмиэ ааттанар, чиэстэнэбит, бочуоттанабыт диир. Үйэ саас тухары умнуллубат түгэн диэн маны эттэхтэрэ буолуо, боростуой саха норуотун аҥардас үҥкүүтүнэн, ырыатынан-тойугунан уһуйан аан дойду таһымыгар таһаарбыта. Ордук бу тыаҕа олорор эдэр ыччаттары талааныгар уһуйан, бэйэтигэр тардан, түмэн, көрбөтөх сирдэрин көрдөрөн, билбэт дьоннорун билиһиннэрэн бу аакка-суолга тиксэрбитэ. Кини ансаамбылыгар сылдьыбыт оҕолор махталлара улахан. РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола 115 сылын үбүлүөйдээх ыһыаҕар ансаамбыл кыттыылаахтара улахан фарфор чорооҥҥо бэйэлэрин хаартыскаларын киллэрэн туран биһиги түмэлбитигэр бэлэх ууммуттара. 2015 сыллаахха Москва, Санкт-Петербург куораттарга Сергей Афанасьевич Зверев үбүлүөйдээх сылын конференциятыгар аҕыс ансаамбыл кыттыылаахтара буолан кыттыыны ылан кэлбиттэрэ. Маргарита Федоровна мэлдьи сүбэ-ама, күүс-көмө буолан түмэлбитигэр көмөлөһөр, ансаамбыл кыттыылаахтарын түмэр. Сергей Афанасьевич Зверев 13 сыл устата үгүс ыччаты кытта үлэлээбит эбит буоллаҕына, Маргарита Федоровна ансаамбыл саамай бүтэһик кыттыылаахтарын ахсааннарыгар киирсэр. Оһуор үҥкүүтүгэр удаҕан оруолугар үҥкүүлээбитин Маргарита Федоровна бу улуу киһиэхэ Сергей Афанасьевич Зверевкэ махтанар. Кини муҥура биллибэт чахчы уһулуччу талааннааҕын, айылҕаттан ураты айдарыылааҕын үрдүктүк сыаналыыр.